Hei. Eh, kabar, Ki? Baik. Tumben ini ada apaan ya? Iya nih, Ki, mau nagih utang. Lagi utang. Iya. Apaan ya? Ah, utang yang tempo hari, yang mau puasa. Utang. Utang apaan? Utang duit apa utang barang gua? Lah, jadi duit, Ki. Wah, orangnya gitu kok udah lupaan malam ya. Ya, namanya habis belum lebaran ngono. Bukan, gua mah jangan kata utang, bini gua aja gua sering lupa. Ya buset, itu bagaimana urusannya itu? Iya, benar. Aduh, Jadi ada kagak, Ki? Apaan? Bayar utang. Bayar utang. Eh, asal tahu aja nih gue bilangin ya. Yang namanya ngutang di mana-mana utang itu kagak bayar. Lah, masa iya, Ki? Lah, kalau bayar bukannya utang, namanya kontan. Paham? Iya juga sih. Lah, iya. Ya, jadi bagaimana urusannya, Ki? Ya kagak bayar utang mah. Kagak bayar ya? Lah, iya. Iya, bener-bener Paham juga. gak lo? Paham, Ki, paham, Nah, Ki. Bagus kalau paham mah. Ya udah, kalau begitu saya pamit dulu dah. Iya. Lah, iya ya.